Mutalibu dun mɔgɔw dun b'a dɔn ni kɛlɛ ye kɛlɛ gɛlɛn tigi don maa min don maa fariman don cɛ farin don a tɛ siran nka u n'a ta bɛɛ lajɛlen u bɔtɔla Madina kɔnɔ u b'a dɔn ba fana ye maasiya min ye n'o ye Salma ye Salma fa n'o ye Amru ye u ka kabila ɲɛmaa de ye wa u ka jama ka bon wa Salma yɛrɛ ka ko tɛ tulon ko ye ni ko kɛra ni Salma yɛlɛla so kan a ko gɛlɛn o ko gɛlɛnna maa si to yɛlɛbali ye o don n'ale kɔni yɛlɛla a Salma yɛrɛ yɛlɛla wa a san kɔni ni ko i taara ka bolo dan kɛ bɛɛ bɛ yɛlɛ so kan o don n'a bɛ kɛ kɛlɛ ye n'a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye o tuma na Salma dɔnnen don ni o ye ayiwa an balimaw fɔ cogoya min na Salma yɛrɛ dɔnnen bɛ ni min ye a ka kabila cɛla a fa ye kabila maaba ye wa ale yɛrɛ ye muso siya min ye yɛrɛ tangamuso a hakili ka bon ayiwa cɛsɔn de b'a la a tɛ don ko la k'a tɔ to a ka farin fana muso dɔ sa nka muso cɛsɔn de b'a la fariya fanfɛla fɛ ani kodɔn fanfɛla fɛ ani jɔyɔrɔfa fanfɛla fɛ ni ko gɛlɛyara a yɛrɛ bɛ yɛlɛ so kan i n'a fɔ kɛlɛw la walama kobaw la n'a yɛrɛ ye so ta bɛɛ lajɛlen bɛ so ta ko bi kɔni ko Salma yɛrɛ ye so ta bi koyi maa si tɛ ka to so ta bali ye wa n'a ko mɔgɔw ma a ye nin kɛ bɛɛ b'a kɛ fana o b'o dɔn n'o ye ayiwa n'a fɔra ko Mutalibu kelen pe bɛna fɔ k'a bɛna a sira minɛ ka taa Madina k'a bɛ taa segin ni Sebatul Hamdi ye k'a sɔrɔ a ba bɛ yen o ye Salma ye a yɛrɛ mɔkɛ bɛ yen n'o ye Amru ye k'a fara o ka kabila kan wa dɔwɛrɛ min fana bɛ yen n'o ye Yahudiyaw fana ye minnu tɛ Sebatul Hamdi yɛrɛ fɛ nɔrɔ bɛ maa o maa na n'u bɛ se k'a tigi fa o de ka d'u ye ayiwa Al-Mutalibu kelen pe k'a fɔ k'a bɛ sira minɛ nin ko in na balima tɔw siranna u jɔrɔ la u k'a ma ko e bɛna o kɛ cogo di ayiwa e dun b'a dɔn fana a ka ko ka gɛlɛn cogo min na a k'u ma ya ne ka mɔgɔw ni Ala sɔnna fɛɛrɛ bɛ n bolo n bɛ fɛɛrɛ min latigɛ nin ko in kama fɛɛrɛ bɛ n bolo n bɛ fɛɛrɛ min latigɛ nin ko in kama ni Ala sɔnna ne ni Sebatul Hamdi ne bɛ na n'a ye an bɛ na ɲɔgɔn fɛ yan n bɛ taa nɔfɛ a bɛ na cogo o cogo sa ne b'o fɛɛrɛ tigɛ an ka sanu diɲɛ an t'a to maa wɛrɛ bolo an ka fitinɛ yelen an t'a to maa wɛrɛ bolo n bɛ taa nɔfɛ wa ne n'a bɛ na ayiwa nin kelen sa nka a y'a kibaruya dogo dɛ nin fɔra maa minnu ni ɲɔgɔn cɛ a k'u ma ko a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kibaruya dogo maa si kana lakale maa si ye mɔgɔ sɔrɔ samaratigiw kana na wuli n'a kunya ye ka taa n'a ye Madina n'u taara n'a ye Madina ka taa lase ba ma ayiwa o tuma na o bɛ kɛ sababu ye ka kow gɛlɛya ale kɔni ye ŋaniya ta ale bɛna taa Sebatul Hamdi nɔfɛ Madina k'a lasegin ka na Makan yan nka a kibaruya ka dogo maa si da kana maga a kibaruya la fo ale ka taa fo a ka na ayiwa nin kelen de sa an y'a ye o tile damani kɔnɔna na Al-Mutalib a y'a ka labɛn sabati labɛn sabatilen a ye mɔgɔw kan bɛɛ da wa a bɔra dogo la a ma sɔn mɔgɔw k'a bɔtɔ ye jango yɛrɛ kibaruya kana taa ale kɔn Madina kɔnɔ k'a fɔ k'ale ta kun ye Sebatul Hamdi minɛli ye o kana n'a ko tɔw gɛlɛya ayiwa a ye dogo de ka bɔ ayiwa an y'a ye dɔw ka duguta sira fɛ jango yɛrɛ Maka ni Madina cɛ dɔw bɛ yen sufɛ u bɛ taama tile fɛ u b'u lafiɲɛ bari a ka sababuya kɛ sira in ye faragoni sira don faraw de bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ wa tile mana se a kan a bɛ kalaya yɔrɔ ka kalan o kama tile fɛ mɔgɔw b'u lafiya sufɛ mɔgɔw bɛ taama mɔgɔ caman bɛ sira in kɛ o cogoya dira o waati nka an y'a ye Al-Mutalib ale ye su ni tile fara ɲɔgɔn kan a bɛ taama su a bɛ taama tile Maka don ni Madina bi maa minnu y'a taama kɛ u b'a dɔn k'a fɔ a ka ca kilomɛtiri 400 ye kilomɛtiri 400 Maka ni Madina cɛ a ka ca u ye ayiwa o taali o n'o nali a bɛ i n'a fɔ kilomɛtiri 800 ɲɔgɔn na n'a fɔra k'o bɛɛ lajɛlen taama i sen na mɔgɔ kelen f'i k'i labɛn sa de ji ko fanfɛla fɛ ani sira fana ko fanfɛla fɛ
Al-Muttalib kun ya labɛn o kɛra labɛn dan ye ka sɔrɔ ka sira minɛ ka su ni tile tugu ɲɔgɔn na nin taama in na. A ye su ni tile tugu ɲɔgɔn na nin taama in na. An balimaw fa a nana se Madinɛ. A ma don dɛ a y'i to yɔrɔjan ka Madinɛ ye. Nin ye Madinɛ ye sa. Ayiwa bisimila. Sisan kɔni a bɛna a ka labɛnw sabati. A bɛ se ka Shaybatul Hamdi ye cogo min na. A n'a bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ k'a lasigi k'a sɔrɔ mɔgɔw ma bɔ a kalama. A bɛna o fɛɛrɛ de ta sa. O la an y'a ye k'a fɔ a y'a ka jalamugu siri k'a siri fo ka taa se k'a da siri fo ka taa se a nu ma k'a tɔtɔ ɲɛ fila ye dɔrɔn a y'o de bɔ. Wa an y'a ye fana a ka cɛsiri jala a y'a yɛrɛ cɛsiri n'o ye kosɛbɛ k'i labɛn. A ka kɛlɛkɛminɛnw bara nin ko si a ma se ka na ni mana ni kɛlɛkɛminɛ ye o bara fɛn min bɛna bɔ a la a t'a dɔn. Ale kɔni ka décision dɔ ale tɛna taa ka Shaybatul Hamdi to yan. O tuma a ka kɛlɛkɛminɛnw ale kɔni y'i labɛn sa. Wa o y'a sɔrɔ sɔn'a ka na mankan ye a y'o ɲininka ka bɔ ka kibaruyaw ma. N'a y'a sɔrɔ Shaybatul Hamdi bɛ taa tulonkɛ kɛ yɔrɔ min na a n'a ka kibaruya ye min ye a y'o bɛɛ lajɛlen kibaruya sɔrɔ mankan in bolo. O tuma na a ye makɔnɔni kɛ Madina dafɛ a ma don dɛ. Fo waati min na dugu jɛra dugu jɛlen tilegan waati denmisɛnninw bɛ taa tulonkɛ kɛ yɔrɔ min na o tuma na an y'a ye k'a fɔ Al-Muttalib a nana taama ka don dugu kɔnɔ o cogoya de la. A taamana ka don dugu kɔnɔ mɔgɔw ɲinangolobatɔ ayiwa a bɛ ka taama denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ ka taama ka dugu cɛ fara fo kɛnɛ min fɔra n'a fɔra ko Shaybatul Hamdi bɛ tulonkɛ kɛ o yɔrɔ la ani denmisɛnninw fo a taara se yen. A sera yen dɔrɔn a ye Shaybatul Hamdi ye a y'a dɔn. Bara Shaybatul Hamdi an y'a fɔ cogoya min na a tɛ dogo denmisɛnninw cɛ la. N'i y'a ye dɔrɔn cɛɲa min b'a la ani labɛn min b'a la ani yelen min b'a la i bɛ sin k'a dɔn. A tɛ fili denmisɛnninw cɛ la. A y'a ye dɔrɔn a y'a dɔn. Bara Hashim balima de don. Hashim kun bɛ cogo min na a b'a dɔn. A ye Hashim ka lahalaya ye Shaybatul Hamdi la. Hali a ka taama cogoya a n'a ka kuma cogoya o bɛɛ lajɛlen a y'a ta fa fɛ n'o ye Hashim ye. A y'a dɔn. A y'i jɔ dɔɔni kɛrɛfɛ k'i miiri n'a y'a sɔrɔ a bɛna fɛɛrɛ min sɔrɔ sisan ka taa n'a ye. Ayiwa a nana sɔrɔ kokura fara belebeleba dɔ bɛ kɛrɛfɛ o bɛ sira la. Denmisɛnninw ko k'u bɛ fara in ɲini ka bɔ yen u dɛsɛra ale kelen sinna ka na fara in ta ka bɔ yen. O bɛɛ lajɛlen o ye dɛngɛniya d'a ma k'a fɔ nin kɔni nin ye Shaybatul Hamdi yɛrɛ de ye nin y'a balimakɛ den ye. A kelen k'o ye a kasira koyi a ma se k'a yɛrɛ minɛ. N'a fɔra kabini nin den de ma bange fɔlɔ n'olu taara hali siɲɛ kelen o mana bɔ a ye fo ka na o den wolo o kɔfɛ fo ka na o kɔrɔbaya fo ka na o se nin ma olu yɛrɛ ma na hali siɲɛ kelen ka n'a lajɛ o nimisa a n'a hinɛ a y'i miiri a balimakɛ fana n'o ye Hashimi ye ani muso in kɔɲɔ senfɛ kibaruya minnu tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ n'ale de tun ye cɛ ka wakilu ye furu in kɔnɔna na. Hashim balimakɛ n'o ye Al-Muttalib ye i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na laseli tɛmɛnenw na ale de jɔra cɛ jɔyɔrɔ la n'o ye furuko kibaruyaw a kumaw a n'a a ko ɲɛnabɔtɔ fɛn fɛn ale de jɔra n'a ye. Ayiwa a nana ye k'a fɔ ale balimakɛ min n'a ye nin bɛɛ kɛ o ye o den de filɛ nin ye a yatimalama fa fatura k'a to yen a b'a ba fɛ yan olu minnu y'a balimakɛw fana ye olu fana mana lajɛ yɛrɛ a y'a yɛrɛ kun jalaki kosɛbɛ a kasira kosɛbɛ kɛrɛfɛ nka a y'a kasi dogo mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔw kana dɔn. A laban an y'a ye k'a fɔ a jiginna ka bɔ a ka so kan a tagamana ka gɛrɛ denmisɛnninw na a gɛrɛla denmisɛnninw na fo a nana se Shaybatul Hamdi ma. A nana se Shaybatul Hamdi ma tuma min na ayiwa an balimaw u ye kuma ɲɔgɔnya daminɛ u ni ɲɔgɔn cɛ. Al-Muttalib a tagamana k'i ɲɛsin Shaybatul Hamdi ma. A ɲɛsinna Shaybatul Hamdi ma fo a nana gɛrɛ a la. Shaybatul Hamdi fana y'a kɔlɔsi nin taamaba in nin bɛ k'i ɲɛsin ale de ma. Fa sunyalen a la
akwama mbalmake din igerena mbalmake din igerena ibnake de ni kuma vole shebatul hamdu ay kimindo ma ga ida kata madina a hagli shi naka jigola a fana ta mana kan shi ama akwama ko ko ni benaka de do de ewa Mutalib ya jabi ako ako ibnake min toy al Mutalib o de ni kashito jugara Mutalib kashira abika sumsum kashira ka kashi fo kashi gelaya aywa o kele shebatul hamdi yere o fana duskum magara o fana kashira aywa akoy make ko dugure ble dem sanu ko betlona klon shi naka jote uyaye mahorwaro nana obiya kuma shebatul hamdi fe obe kashila ba obera gire me kashila aywa o ko fe akwama akon ban make din ne ko ni akadinye ikata ifa ka dugula ibana ibenga ka dugu ani benanga ka dugu ikata ke ika bunya ka so kono ika bunya so ani ka nema so ne ko na akadinye ikata ika do ka fo ma kande ma ka bela jile mbi fa don ifa de ma ka kunya tigi a fatura wa aka mo amnu be no ya balma ke no ni ani ngam balma to maka kunya bela jile mbi amde bolo ne ko ni aka dinye ikatai ika boya o kuma en fole o kuma jara shebatul hamdi kama bena ke en sona mbita inofe aywa ni kile ndoro anya ka fo Mutalib yata ategema ka bodem sanu cera ka dem sanu cefara futara atara ani shebatul hamdi uyala akan nyameka uka soro ko kodo aywa niye shebatul hamdi ta chugoye Mutalib fe ka singa siram ne nayi ama sara abala nuye salmaye ama sara amwakela nuye amruye ama sara mashira baraka jetla na tara sarawla atinye Utmana nani shebatul hamdi rabbe na haka ba ka fo fana fe kata afaka dugula ana fasola Utmana bismillah anga siramne wiyalla nyamade ka warla doron ka siramne ka bo madina kono ni maka siramne to laye aywa o kera doron dem sanu katlunge kinyana bara ibasoro tulunge yorla mo kire ne be imbe tulunge yoro nyanga dem sanu ibasoro tulunge munna atikde dafe alle mo be kuma nya faya fana be kuma nya fa mo we ibasoro dem sanu katlunge sinsini me ale de kan wa shebatul hamdi kun joro kun yode ale tara ka bu cera doron dem sanu katlunge jora aywa alabano fari fara betaru kaso tulunge bana aywa anya ka fo al Mutalib ani shebatul hamdi aywa ulukun yesiram nasa shebatul hamdi yara ko Mutalib ma ako beno ke tamatiliya de note ke salma fa nu ya don besira ukana ko awna kamne kan lasigi de aku yala ma doma nimba yalla soka dungodo ausi kabila ani khadraj kabila nyama bela jilime yalla soka udun ne ruba do na fara ko ne maye nimba ye sota dugulo be sota aywa nudu ye sota nuna na kwana ube mnyela ube lasigi de Utmana itilia aywa ugoni uyisiram ne wuchuwa dirasa nga anyaye siram yisirati baye ni du talaw beteme usira bita usirafe uyu sirre me umakere fe siram ne ina fo ni mo be fe ka dugo ibita kere fe siram nuna ibi siram simam nu bo uluma tawla wi sira baye remne kata al Mutalib akeme ka shebatul hamdi siga ko fe nyame ko no buka digidoro be kata aywa soni wula ce ikado ka ko usira Zulhulayfa yoro o yoro min ni namu be tayin islamiya kono ni mo mbora Madina ibe namu ta yoro minna
kasoro kata Madina Zul Hulayfa su wula ka do su kono o taru soro yoro la yen aywa ujina yin uyumi uyuka ba'un lami otmana alabana uyisiram ne harisa mo bekata ogon bekata don akuni kara shebatul hamdu akara mutalib kunyana ka fa abana ne abane ko rafa itina boni na bile alekon tara shebatul hamdu no fa aya soro wa abana abtana yi maka nga shebatul hamdu ali hakil masigi ali hakil masigi bara ale ba don hanna le bitaka tulunga yoro la babi mo wori blaka akoloshi on ale tunne ale tim madina kono o te seka me ka soro ma ba kala bo nudu ma ba kala ma don ali babe sota na baye sota kabila ma shi seka to sota baliye ay wale ko ni ali hakil masigi una to la ka tamba ka do shu kono ka shu korbaya aywa utara siro do la uyi jigi fana ku lafien aywa ko to lafien yoro indila de uyi so de mangame ka so mangame ka karafe mangame ka bo fa bela jilin fe yaro ni so tigi ubena kamnu ku to yoro ja so manga utoro manga duguma kara ani nega manga kara no e karafe wi manga o te dogo jango su yara kono nana suru ngono nana manga fana beta yoro ja ha mutalibu ko akara mashiba yin kalna alkabati gila akara mashiba yin kalna alkabati gila aywa mutalibu ayi sawaba soraya ni kalli ni bebe alkabati gila alade rabbul kaaba ki kali alkabati gila bebe wanda kuma jahiliya wati do dina mana watila ube do ke o be sharia ma ube do fana ke atebe ama nga anya fo tuyam na andi saka fo ayi nyuma fo andi saka fa yujuma fo bara wati to alakira maki sallallahu alaihi wasallama ala dun te mamu ne fen yite fen min do aywa ko akara mashi bayde ngal na alkabati gila sisa jorona na siranye nana uludu ye ma flay wa mangani mbika bo so toron aywa ani kelege mino mangam nu bika bo ani kotrawo mangam nu bika bo ani den nyima ko fore yala ame bo siraba kan den ke refa wala ambake ciwodi wala mutalibi yare shebatul hamdi nyinga akama ko wala ko anga munge amini ga ciwodi mutalibi yo fama shebatul hamdi ya jabi ako aywa ko bina ke ni mande fi ma fi ngo mo onnu bina no ko bina kwana utmana anti siraba ibla sawa ta ke refa sira inawa mutalibu ko ama ko da ushita nyewu ete sika dugu inyeda bi parce que inyeda bi ka ti to yoro janfe na nyi sire me to yoro janfe dron iba nyeda yoro kule ebe sika dugu chugodi hanna mbora sira banka nan dara ke refa amba ke chugodi aywa oni kile shebatul hamdu ko abena kema utmana ite finno ta ikanye siri ukana nyei ala kira no sallallahu alaihi wasallama arzika dugu ala yarate so ama noro min bala ala yarate ala kira no sallallahu alaihi wasallam we finita ka fini kuru ka biya nyana noro na fini sanfe ama son dugu lima Uthman akira ka bakui o yoro de la sa Abdul Muttalib ay hakil lo soro akon mbala ke din eka ko ka bo ala yoro de ko do bi kunga ha bara fini tara ko ka biri anyela la mo ko so ka sika anyela tumu o kana ke so bi ka yoro jira wala wo biri yoro dala fini bi biri la anyela san fe de noro ina na fini fana san fe o ko noro e mo son dogolima ako yo ko ka bo ala yoro de ko do bi kunga de nga nebo ni mbado mami ni noro indima de o de bi ni tanga fo iti soro ala ngi noro indima de awu nga mbadu amaso noro indugo lima fu noro na fini fana sanve o de bi tanga aywa uyuto kuma wala dro jaja yahudiyo de bora kalama yahudiyo du ute suna ute jinwa ute nyina kuma nu ye chuga soro nu be se ka shebatul hamdi ka ko bano ye o fere de kumbulu bolo
aywa ni kera dron jaja sabarati ro tara funyana aywa Shebatul Hamdi do ya ta ka bona ide do nana kuma chaman te no ni nyo che wa bora nai wa atigi bora nai madina era kono on yahudiya re shinaka sota o robera jile kasiram ne kata uno fe yahudiya re fele ku gansa nu yu soro sa aywa una fera ma yango ni ka fa ora no noro en ko bani ni noro ko bana on noro tigi fana ko be ban aywa so tigi usero matende uyu to la dron so tigi usero ma uyo so tigi uyo so tigi uyo ra uye hisa akara paraki awnye anyere nye awa ambalma o yoro isa o kuma dama do fana bina lase o yoro ina ambalma so tigi nunu nana jaja uluye yahudiya ude yahudiya ukama dama do refleni ka wuli sola uka nyema odo mbu ka nyema yala ko latiya bundihya latiya alede uka kelere nyemai kabila munu jamakulu munu na refleni ye mamnu yu laban ku lawli o de latiya ye bara dondo la alifana bora kuto madina kunna nasa atara Shebatul Hamdi soro ani dimsanu bi ka tlonye ke wa alere latiya din ale din kumbe tlona dimsanu fe wala ale din nana kabina yi peren Shebatul Hamdi kuna Shebatul Hamdi sinaka nyame kolota kun binino duguma kerefe Shebatul Hamdi yota ngobe ka gosha kuna ayo gosha kuna dora ya kungulo pere una na din ta katana ye kata furake aywa ni kelin sa udimiya be latiya yoro ka fo Shebatul Hamdi ye ale den jogi wa ale fana ye yahudiya fana ye doni ba yoro abadon ka fo ni norin abina labani ala kirari sallallahu alaihi wasallam wa ala kiradu mana bo ne man kisbama abina ke hinaye mu'minu de mauma ma bambanci abina ke nyangata de uluma jangwere ulu yahude ma bambanci ye abina ke sobi ku gen ka bo jana ka bo jamana kono abina ke sobi ka ulu ka dine kien abina ke sobi kama wera okorota ulu sanfe ulira kuna ngya sabu ya bina bwala ale bo bere jidin don nin bele jilin ye ale ka juguya bunyasa kanya shi Shebatul Hamdi ma ewa wala sisa ale fe anga nyine sorola ulu ye jama'u ye u bere jidin labanin do mpamru bubulo biyon bubulo ubu ka soka wa nunu dun date nunu ye ma afla doron de wa afu ma kile yere parce que ni demsen fitini o sigilembe Mutalib ko fe o ko re jama jele ma kile nasa sanguni ayanga nyini fen soro noron ya ko be baya awa ko noron ko be baya awa an ban ma ni kele ne sa unana to lak maminna Shebatul Hamdi kuma na Mutalibi akwai mbina ke aiwa yahudiya ku ni ukura on na de wanere ya koloshi ulle ba un juya ka teme ma bela jilenka wa ikado fana una kunde mashi una na ne de nyini de una na ne de nyini Mutalibi kwama akwai akwama mbalma kedde kana fujunu kana shira nyenkali alkabati gila nunu ka torofo itina sema ningelen sa Shebatul Hamdi ay kaba ko do ken yorola ya nunu ko kube girin kuma nunu be ku laben sa kaba ko nu girin ka dawka Shebatul Hamdi ko Mutalib ma injigi duguma Mutalib ya jigi duguma bara Shebatul Hamdi noro min ba nyana ay reba don abado alika ko bela jile meni noro indina aya nyira ta ka tireke duguma anyira noro mai ko tireke duguma aiwa an balma ayere ba do no kara o te gwansan o kara dro nunu ka sore kara ina fo fendo de keme ka kwa so mina kujo o yeso giri ka so giri ko so ka tama ai so de so ngata ningere nga anyira tireke duguma anyira lo noro mai no bat no tekera duguma ka so ya ko duguma de bina ale soro ala yare ala bo no tan asare
ayo de ke dron Mutalib ya don kuma min foraye ko cey ko hakili ka boko jugu demsen do me ati demsen ya ko ke ati demsen ya ko ke aya nye da trike duguma parce que aya don ale ka ko bula jili ma nyeda inde no fe no ye noro yi on noro e bana ala de yadi na fara ko jugu buna bi ulukan on ale bo o trike duguma ayo trike duguma dron nunu ka so kera ina fo so jora uye so green ka so bugo so ma so ti kata nyefe aywa ambal maw ni kelen ni sa yawda kelen haniye usrana latiya ay wilelike aku ya hashimi de ite ni se yika ba o masawa ikan labla ngatawa so jora ugoku be segi so ma songa segi ko betani so yenyefe so akena fo so ya bina ku ya shirika jo uye ko beke fema sigage aywa alabana sa anya yika fo uko ya latiya ay kuma yelama akwai ya Abdul Manaf din aw kado amunu ye ma baw ya amunu ye korota tiguye ko aw na kunde ko juge koy aw na kunde amefe ka shebatul hamdi mine kata di abama bala ale kun kera fitna yele ya anga jamana kono madina kon nana edu mefe ka labo anna kun ye odi anna kun de ko juge ay kuma yelama no ye nga yahudiya tala yi janfai aywa ambal maw nin kelen sa yahudiyaw umma dama minun nana unna kunye kaseka shebatul hamdi soro ka faga bara madina kon nana wuti sika magala ka sawabi yake amoke no ya amure we ma bay kabila nyamado wa salma yere no ya bay o fana ma bay kabila kon nana be ka bunya baka na wulla kijo ko hola dugube be wuli anya fo kate men na yella soka ko kama moto ba fo salma yere yella aywa on tisaka to yele bali be yella soka odun o ko no be ke tuam na o be keti o kama anya ira fana na ni shebatul hamdi kuntara aka tulunga yorola nan dem sama be tulunga ke ba ko be to ka mo wuli mo amunu ba ko lo shi kerefe ko hakilito ala o kama yahudiyo umaseka sama yahudiyo umaseka sama nga obika wati nyini nu sera ka sama ka kuju kala bala ka faga ode ka duye aywa kibariana na funya na ka fo shebatul hamdi bora ani al Muttalib noye abina kay aywa umma wafla drodelo ute madina kono ulu fana ko aywa ni yanga wati ame mo mi nyina mba faga du kono anti sama na fara ku mo wafla dron bora mayra ta kalama usman anga bojo na anga tufa ka soro kan do ka sigi wa ka ko bani ulu bora no ngani ade aywa anya fo chugomna shebatul hamdi ya nyida trike duguma nyida normal trike duguma ko na so no jora uti kata uti ka sigi aywa ni kele ndron abe soka sobi ka bulnawe kana so mine ka jo ateta ate sigi were ya do ka foni ko doye uko nyoma ante sigi aywa ahakina ko mini ka do ukuna no ye sigi ni ko kibari yayi o ka sigi bani ni ko baye o madeli ni nyona la ka so ginyo duguma ate kata ate sigi aywa ni kele ne sade o ga nyemo min bucela latiya bundihya latiya ale de kuma nasa ale kuma ya mogo awta do ka fo nunu ye koroti damadiyen de wa awta do ka fo nunu ye koroti tigu de wa uba didi nyoma koroti de bu bolo mo ke badi fama fa badi dema de badi modema nunu ye koroti tigu de ima ye san yanga anga so koroti aywa otmana kunya alaka sede ka fo ubina femi ke ala de majena yi ala fe ku bali ni tuga doye ngani ya yele maka ke korti kuye ama ke ina fo ala no ina fo ala yi minke abi ka dunu tanga de ngale ya ke de ina fo shebatul hamdi ni Mutalibu uyu korti de ka korti barake u ka nyame u ka soula ka sika sojo yoron kele okowa anga segi ambole ni mo fla dron an jama an ga sigi kama se ku faga an be se kata jone fle madina kono an jama bade an turu ko fankuru la unye an nye on ko an de sarura an be se ka sigi ka to lakale
on latiya ale de ni fo anya ka fo alib nani hakili jugu ye ka do ula note u yere kun sirana o ko anga segi anga ko dabla nga latiya ale de flene ka udigi ka hakina wero do kuma kono ka fo mo flaga aw jamana na bo ulu fla do ka deserula on ko ye mo ya ko ye lebu ko ye yahuda on yonche ulu tna siga segi note